Diyos maray na daw po sa indugamo sa mga tugang. Iayon ta po sa satuyang mga pamibi sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Thanksgiving for all the blessings received offered by Dottie, Monte, and family. Thanksgiving for the blessings received offered by Malu Bendicio. Thanksgiving and petition of Lorraine, Evanen, and Robert Jr. Eifert, Lorraine Evana Clarete, and Evan Lawrence Rubio. Thanksgiving for all the blessings received offered by Sally Delgado. Thanksgiving for all the graces received offered by De La Cruz family. Thanksgiving for all the graces received offered by Decena and Yantero family. Special intentions, prayer intention for complete healing of Maria Faye Donna Rodriguez, offered by Rodriguez family, for safety and good health of Viel Maria, Gerald Theodore Rodriguez, and Kervin Joseph, Carmen Bunyag, offered by Binang. To pass the licensure examination of Jerome Rodriguez, offered by Eya, for divine guidance, safety, and financial stability of Arnaldo II and Cindy Bunyag, Michelle Angela Primavera, and Arnold Kirby Bunyag, Maria Faye Donna, and Jerome Rodriguez, offered by Binang. Special intention for Harry Robredo, offered by Robredo family. Special intentions for complete healing of Alfonso Macasinag, offered by Malu Bendicio, for healthy and safe delivery of Kay Marie, offered by De La Cruz family. For safety, good health, and financial blessings for Mary Jean Roderick, Maylene Joseph, Maria Francia, Hector, Banji Alexis, Judy Marie Christian, Louis Daniel, Mary Rafael, Mary Naina Melissa, John Rod, Lexin Angela, offered by Liantero and Decena family. For eternal repose for the souls of Father Luan Harsha and Father Saul Saez, for all the souls of the dead members of CRC and LLFCC, for the soul of Arnaldo, offered by Binang, for the soul of Nilda Robredo, offered by Robredo family, for the soul of Alfredo, and for all the souls in purgatory, offered by Malu Bendicio, for the souls of Angorid and Concepcion, and for all the souls in purgatory, offered by Nimia Celevante, for the souls of Ulysses, Monico, Felisa, Geneva, Rolando, and Margaret, offered by Carlo Botor, for all the souls of Lionel Lenten, Rosalina, and for the souls in purgatory, offered by Ining Lumbria, for all souls of Saturnina, Gregorio, Aaron, Pablita, Jose, Epifania, Antonio, and Maria Clara, offered by Liantero family. Ngunyan, iyo ani katulong Domingo kan ordinaryong panahon, or inaapod tapong Domingo kan tataramon kan Diyos. Ngunyan na Domingo, sa tong sinisilibrar ang Domingo kan tataramon kan Diyos, tinugda sa pagbuot kan Santo Papa Francisco sa paagi kan surat apostoliko Aperuit Ilis na ni katulong Domingo kan ordinaryong panahon itinatalaga sa pagsiyasat asin pagharubay kan tataramon kan Diyos sirin kaini. Ngunya na Domingo ipinapasabot sa to kan mga babasahon ang kahalagan kan pagsunod ki Kristo asin pagbalangibog kan sa iyang marhay na bareta.
na kunsain sa mga gawing ini kita makakagamiaw sa totoong kaugmahan kan buhay. Ang mamamayo sa selebrasyon kan Eucharistia, iyo po si Reverendo Padre Mark Anthony Beria, Formator, Professor, Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po agabos, asin durungan niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Kaugmahan na daing makakaagaw, kundi kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagtiripon ni mga magturugang sa imong laro. Pagtubod yamo lugod magraro, ikaan na kami ako. Punan niyaton sa tuyan selebrasyon. Sa ngaran ka nama, kanaki asin ka ni Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkaniko kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamahan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amurawayan sa Diyos ang kaitaasan, asin sa lagang katotohanan, sa mga taong bahayan buo. Iyong awika, iyong awika, sinasamawi ka, pinapanguraway ka, pinasalamatan ka, huli ka, naura mo, kamurawayan, kaurang ka na Diyos, Padre langit nun, Diyos ang makakamahal, kaurang na ang Panginoong Jesucristo. Kaurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na ng papara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na ng papara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mo pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Tanging kasalaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kahalangkan.
Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. Diyos na makakamhan sa paman pasunodaan sa mong mga gawi sa imong karahayan. Tanganing sangaran ka namomutan mong aki, magkani ko kaming magbalakid sa mga gibong marahay. Huli kay Jesucristo ang kagurangan niya mo sa imong aki. Nakaiba mong nabubuhay sinagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw puan gabos. An kagurangnan, iyo ang ginikanan kan liwanag nin kaugmahan. Siya nagtatao kan tunay na espiritu nin paglaom. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Kan enot, pinagmenos niya ang daga ni Sabulon, asin ang daga ni Neftali. Alagad sa huri, papamurawayon ang dala nin dagat, lampas sa Jordan, Galilea nin mga hentil. Ang banwaan na naglalakaw sa kadikluman, nakahilig nin dakulang liwanag, sa mga nag-ierok sa daga, kan anino nin kagadanan, ang ilaw nagsirang, pinadakul mo ang kagaya-gayahan, pinadakula mo ang kaugmahan, maugmasinda sa atubang mo nin siring kan pag-ugma, pag-aranihan. Siring kan mga nagagaya-gaya, paghirira-sirasan kan mga sinamsam. Taan sakal na nagpapagabat sa enda, an baras sa endang abaga, an badas kan sa endong tirano, binari mo nin siring kan aldaw ni Midyan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. An kagurangnan sa kuyang ilaw asin sa kuyang kaligtasan. An kagurangnan sa kuyang ilaw asin sa kuyang kaligtasan. An kagurangnan ilaw ko asin kaligtasan. Si Isay an matatakotan ko. An kagurangnan kusog ka sa kong buhay. Si Isay ang matatakigan ko. An kagurangnan sa kuyang ilaw asin sa kuyang kaligtasan. Sarong bagay hinagad ko sa kagurangnan, ini hinahanap ko, na mag-erok ako sa harukan kagurangnan. Gabos na aldaw ni sa kong pagkabuhay, na matigkalag ko ang kagayunan kan kagurangnan, asin mamansayan ang sa iyang templo. An kagurangnan sa kuyang ilaw asin sa kuyang kaligtasan. Nagtutubod ako na may hiling ko ang karahayan kan kagurangnan. Sa daga nin mga buhay, maglaom sa kagurangnan, magkusog, mag-isog ang mga puso, maglaom sa kagurangnan. An kagurangnan sa kuyang ilaw asin sa kuyang kaligtasan. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Sinasadol ko kamo, mga tugang, huli kang ngaran kang kagurangnan tang si Jesucristo, na magkasaro kamo gabos sa pagtaram, asin dai sa indo magkaigwa ning pasuruwayan. Kundi ning pagkaburunyog sa pagsabot ning marhay, asin sa paghuhuna mismo, inusip kamo sako. Mga tugang ko, kang mga tawo ni Chloe, igwa daa sa indo ning padaraog daogan. Buot kong sabihon, ang lambang saro sa indo, nagsasabi,
ako ki Pablo, o ako ki Apolos, o ako ki Cephas, o ako ki Kristo. Nagkabara nga si Kristo. Si Pablo ang ipinako sa krus para sa Indo. O sa ngaran ni Pablo kamo binunyagan. Tadai ako sinugo ni Kristo sa pagbunyag, kundi sa paghatod kang ebanghelyo. Asin bako sa kadunongan ning tataramon. Tanganing dai masayang ang krus ni Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang kabos sa pagrukyaw kan ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo, susug kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkadangog na si Juan ipinadakop, nagliklik si Jesus sa Galilea. Naghali sa Nazaret, nag-abot siya asin nag-erok sa Capernaum, sa may dagat, sa pagdulunan nin Zabulon asin Naphtali. Tanganing mautob ang sinabi ni Propeta Isaías, daga nin Zabulon asin daga nin Naphtali, dalan kan dagat, ibong kan Hordan, Galilea kan mga hintil. Ang banwaan na nagtutukaw sa kadikluman na kahiling nin dakulang liwanag, sa mga nagtutukaw sa dagang anino nin kagadanan, nagsirang ang ilaw. Pun kayto nagpuon si Jesus, pagparaharubay asin pagparasabi, magbarakli kamo taharanina an kahadean kan langit. Naglalakaw sa may dagat nin Galilea, nakahiling siya nin magtugang si Simon na inaapod Pedro asin si Andres na sa iyang tugang. Naglalaya sa dagat, tasinda mga parasira. Ang sabi niya sa inda, madya magsunod kamo, asin gigibuhon ko kamong mga parasira nin mga tao. Tulos binayaan ang mga hikot, nagsunod sa sinda sa iya. Sa irinutan, paghali duman nakahiling naman siya nin magtugang si Santiago na ki Zebedeo asin si Juan na sa iyang tugang. Sa sakayan, kaibakan amang nindang si Zebedeo. Pinapakarhay ang mga hikot asin inapod niya sinda. Tulos, binayaan ang sakayan asin ang sa indang ama. Nagsunod sinda sa iya. Naglibot si Jesus sa bilog na Galilea, nagtutukdo sa saindang sinagoga asin ihinaharubay an ebanghelyo kan kahadian. Binubulong ang gabos na helang sa kakaluyahan sa banwaan. Marhay na bareta nin sa toong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos. Kanan kagurangnan nagpuon kan sa iyang ministeryo, inapod niyan sa iyang mga katuwang, sa iyang mga katabang. Si Pedro, si Andres na magtugang, asin Santiago, dangan si Juan na aki ni Zebedeo. Asin sa ibang ebanghelyo ipinahayag na yaon pa man itong iba.
na magin para sira nin mga tao. Ining mga inapod na nagin mga apostoles, sindaan magpapadagos o nagpadagos kan pagpahayag kan kaligtasan pagkatapos na magsakat siya sa langit. Dawa na guraano kahabo sa indangan mga tao. Sinda itong naglibot sa mga runa bako sa nakan Galilea, kundi sa bilog na kinaban. Sinda itong nagin mga lideres kan simbahan kay itong panahon na iyo ang nagharubay kan ebanghelyo asin kan kahadean ni Dios. Pero tano ta inapod ni Kristo ining mga parasira bako lamang si mga madudunong kay itong panahon o may mga inadalan o kaya itong mga mayaman asin kadakol pang iba na pwedeng masabi na mas marhay pa man kumpara sa iyang mga inapod. Saro sa mga magayon iyon na yaon sa mga parasira kung taano ininahiling ni Jesus. Siguro ninhulitaan sarong parasira habo na perming nakabalandra. Sabi kayan, ang madunong na parasira dai nakabangbang permi. Ang sira dawa mahiling sanaan anino kan tawo sa tubig o kaya sa pagbanwit, mahiling kayo ang anino mo, day kakakanon ang paon mo. Kaya day ka magbalandra. Garuman sa sarong nagbabalangibog. Ang nagbabalangibog asin nagtutukdo, dapat ang ipinipresentar bakuan sa iyang sadiri. Lalo na kung kahadean ng Diyos, asin ipinapamidbid si Kristo, kundi si Kristo mismo. Bako an sa iyang sadiri. An sa iyang kamautan na ang tao mahiling asin mamidbidan si Kristo. Iyan ang katuyuhan kan mga apostoles. Bako sa nang paghilngon ang krus. Ngunyan na panahon na hanggang sa pag-leader kaining mga nainot na mga apostoles na naging katuwang ni Kristo. Hasta sa ngunyan na naitao sa kasalihid niya sa mga nagsurunod sa iya. Sagkod sa mga padingon niyan, kadakol kitang madadangod na mga kritisismo kan lideres nin simbahan. Ang mga parokyano nagrereklamo manunungod sa indang pastor o padi kan mga manlain-lain na bagay, arog kan purunguton, mapagaldulukon, materialistic, konserbatibo, asin stricto. Kadakol pa kitang iba na mga sinasabing kritisismo sa iya o sa inda. Nabasa ko po ining sarong literary piece na ang titulo, A Priest is Always Wrong. Naarog kayo niyan sinasabi. Kung pahalaton niya ang tao, masabi, dahil na lamang siya nag-aamay o perming huri. Kung puunan ang misa nin amay, masabi, salaang rilo ni padi. Kung may sadiring sakayan, itong tama sa naman o magayon na sakayan, masabi, maluho. Kung mayo nin sasakyan, masabi, kaya perming huri. Kung maghagad nin donasyon, masabi, puro sa nakwarta. Kung daiman maghagad, masabi, mapaabaw-abaw o kaya hugakon si padi. Kung mahiling na may kaibahanin babae, masabi, babaero, playboy. Kung mahiling na pirmi kaiba lalaki, masabi, si Lais, garungaya si padi o bakla. Kung maghumilianin halaba, masabi, makatungkaon, asin mariklamo tahalabaon.
Kung maghumilian in halipod, masabi, dai nagpipreparar si padi kan sa iyang humiliya. Kung magbisita o maguli sa harong ninda, masabi, perming mayo o nasa luwas si padi. Kung dai managahali, masabi, mayo siyang panahon o oras para sa tao. Kung ang padi hubin pa, masabi, kulang pang eksperyensya. Kung gurang naman ang padi, masabi, dapat na siyang magretiro. Pero kung magadan ang padi, mayo manin makakaribay sa iya. Mga tugang, kaipuhan na masabutan nin tao na bilang magin sarong ministro nin Diyos, dai manahahali sa indang sadiri o sa samong sadiri an pagiging tao. Kaya mahihiling mo man girarayan kapaabaw-abawan o pride, ambisyon, yaon, pagkakahaman o greed, dawa ang kaluyahan sa hawak na nakakabuta sa mga padi, asin mga obispo, nasiring man nakakabuta sa mga tao. Alagad ang kagurangnan, kung paghihilingon ta, ginamit si Pedro na maging patugmada na gapo kan sa iyang simbahan. Si Pedro na nagnigar sa iya kan siya dakupon nin 3 beses. Dawa ba ko siyang perpekto? Ang Diyos ginagamit asin pinapagkanigo na magin sa iyang katuwang sa pagbalangibo. Asin ang Diyos niya to, gabus kita, inaapod niya. Dawa, pobre o mayaman, may inadalan o mayo, halangkaw o hababa, gurang o hobin, magayon o pangit, payat o mataba. Ang mga inapod na mga lideres, huli sa indang kinugos na pangapudan, igwanin halangkaw na responsibilidad na kinakaipuhan, tungkusan ang pagmaigot na lingawan asin labanan ang sadiring kaluyahan. Undesirable qualities in a bishop or a priest can do turn off people from religion. Kaya minsan, day taman talaga nababasol ang ibang tao na minsan napapanluyahan sinda, ninhulita nakakahiling sinda nin mga attitude o karakter nin sarong yaon nagsiserbi sa simbahan. An iba o sa kadaklan nagpapahayagan sa indang pagkadisgusto sa simbahan, ninhulita sa indang paghuna o pag-isip dahil man nakakatabang. An iba man nagsasabi na ang simbahan harayo sa realidad, asin mga kasakitan kan katawuhan. Totoo, igwa kita nin derechos na magtaukan sa tong kritisismo sa simbahan. Pero kung kita mareklamo, girom dumunta kon si Isay an sa tong pigrereklamo. An katotoohan ka ini, nagrereklamo man sa nakita kan sa tuyang sadiri. Sa simpleng rason, nakita ang simbahan. Ang paghilngon na suway ang simbahan sa parehas man sa pagreklamo takan sarong baldadong moro nagarubagabakong parte kan sa tuyang hawak. Sa balyong lado, ang mga ministro nin Diyos, dawa sa indang mga kaluyahan, magmaigot nin urog na mabuhay kan sa indang bukasyon, tangani na madaraan kadaklan, pasiring pabalik sa Diyos. The person of Jesus Christ is acting in and through us. Pagirumdumon tayan. Asin, ang kapangganahan o trayumpo kan simbahan, nakadepende sa mga hinimong lideres asin membros kaini. Alagad an hapot iyo ini.
Ginigibot daw an sa tong parte, o aram daw niya to an sa tong katungdan, bilang parte kan simbahan. Amen. Matindog po. Ipahayag niya to ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako, Sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dain nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, buktong na aki kan Diyos. Asin namon gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Pinangaki dahil na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos. Huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya halik sa kalangitan. Asin na nila man huli kan Espiritu Santo, kay Virhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sa kod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kahadayaan daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaiba kan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga propeta, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan. Asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Huli ta kaipuhan na magigos kita sa pagsabuhay kan pagtubod, asin sa pagutob kan misyon kan kagurangnan. Mamibi kita sa Ama para sa grasya asin kusog na makasimbag sa iyang pangapudan sa lambang pag-arangan sa tong simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, na inapod ni Jesus sa pagharubay kan sa iyang ebanghelyo sa gabos, padagos na maging matinao sa pag-utob ninda kan misyon na ini. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na hobenes, magtalubo sa pagpahalaga kan marhay na bareta, asin maging masigasig sa pagpalakop kan ebanghelyo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga inapod na magsunod kay Kristo, day nanggad mapagal asin magluya ang buot sa paghingoa para sa saindang pagbagong buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, warasan kan Diyos nin kusog asin kaumayan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong mga gadan, mapugma sa bangraw kan liwanag na daing kasagkoran kay Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no Ama, inapod mo kaming mag-ayon sa gibonin pagtugdas kan sa imong kahadian. Danguga kami na nagdudulot sa imo kan samong mga pangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matukaw po ang gabos. Asin kagtao, nabong sa diri mo. Hapinonan, kapaloan, wilma
sa pangataman mo. Sa buhay na ini, dahil mabilang ng mga biyaya, ano ba yan? Ang ikakapalos ko. Iboasin kang taon, kapos ikinahugay mo. Maninigo, asin, mata. Magpamibi ka mo mga Matindog po. tugang, tanganingan sa ko, asinan sa inyong atang, makumanlugod kan Diyos sa mga makakamahan. Ako manlugod ken kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, kaugahing akuhaan sa mga atang na sa pagpabanal kaini, itugot mong maging nakakaligtas para sa mo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayong kasagkuran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin nagihiro asin hinimo mo sa mahawak na ini. Bako sa nang nakakamati kami aro-aldaw kan mga bunga kan sa imong kabuutan, kundi pinanugaan na ngani kami kan buhay na dayong kasagkuran ta. Igwa kan mga enot na bunga kan espiritu na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan. Naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na dayong katapusan. Kaya kay bakan gabos na angheles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurang nani ka nagadan banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bongan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, sindugo kan sa mong kagurang na si Yesu Kristo. Kansya sa rugarin niyang buot pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binahakini asin itinaw sa iyong mga disipulos nan sabi, magako kam gabos asin magkakan kaini, tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo itinaw sa iyong mga disipulos nan sabi, magako kam gabos asin mag-inom kay ni tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipa napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay, sin kalis nin kaligtasan nagpapasalamat at pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Leon. Singan sa mong obispo si Rex Andro, singan gabos na klero. Siring man giramduma sa imong pagkahirakan sa mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat. Sinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimipi kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos kay ba ni San Jose na sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos sa kayto pa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigaw magin kaheras kan buhay na daing kasagkuran, mag-umawa asin magpamraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay bani asin sa iya sa imo Diyos sa mga makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, sin pinatod kan Diyos sa nakaugalian, nangangas kitang magsabi, kabustabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatongan kahadayan mo, mangyarian bot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa arual daw, itaw mo sa muya, ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahirak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nag-ahalat kan maugmang paglawom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, Siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo nin katuninongan.
Uyan ni Cordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan Cordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, sinasa kong kalag maumayan. Uyan na sa mga gamot, nabihipa sa kaipohan, sa irarong ninbo, karo igwa panintulang, na ipinato ninong, nagsiya sa naghapon, ang ikanamipidan, nasa potan ang namatean. Ikapalan, kagurangnan, ang makakahipno. Ikapalan, kagurangnan, ang makakapano. Ang panugang pamana na hinihidaw, minsa kuyang dughang puso. Daan na buhay liningawan, Matinog po. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan sa mo na kaming nag-aako kan sa imong grasya na nagtataong bagong buhay, sa imong atang danay kaming magmuraway, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa pasasalamat asin mga anunsyo. Pasalamatan ta po ang sa itong celebrante ngunyan na si Reverendo Padre Mark Anthony Beria. Ang satuya pong mas offeror, Mr. and Mrs. Absalon Abio asin ang sa iyang familia. Ang akolito, ang mga nagbasa, asin ang ministro laiko, asin ang gabos na oyo digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa inyo gabos. Pasalamatan taman po ang sa tong collaborator, ang PBN Broadcasting Network sa padagos na pag-ere kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin may hinanyog sa OK FM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. I-search lang po ang misa nin banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow, or i-share sa satong mga nakabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakakaatindir ng Santa Misa. Salamat po sa inyo gabos. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan, mapos sa Indo, Asin sa mong Espiritu. bendisyonan manlugod ka mo kan Diyos na makakamhan na nama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa lakaw kamo, asin iharubay an Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Nakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman balwaan,
siya darhon niya munya. Ang tataramon na natango, ang pinapahay na nagpaso, ang murahon nitwa kong puso, ang amin sa kapwa maglingkod. Nakaw sa mga dalandin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya munya. Harayo haraniman, paduman banwaan,